servisan Lenovo. Ampere normal, tidak mau di on. Tidak mau di on. Coba kita eksekusi, cuman laptop sudah bongkaran. Cabut CMOS nyala, cuman kalau dipasang CMOS tidak mau on. Ini sudah nampak pecah kan kemarin kurang. Ini bongkaran nih kayaknya.
Nah, di media lain kan editan net loba padahal dinonaktifkan sementara apa kumaha? nonaktifkan sementara, Desember dibuka. Tahu yang gajian ada orang gajian lah aneh yang dia kerja 2 minggu gitu. Yan. Ganti keyboard ya yan, gawang serangan yan. Gara-gara ganti keyboard serangan.
Gara-gara ganti keyboard, laptop jadi mati. Ngomong ya, wih, kayak ada yang mau ngambil proyek nih kayaknya, pasang keyboard sendiri.
Gara-gara ganti keyboard sendiri jadi mati. Alhamdulillah solpet.